Hazır olun. My Spy, Sonsuz Şehir'le Roma'ya geri dönüyoruz. Bu sefer sadece bir casusluk hikayesi değil, aynı zamanda bir spor şöleni de bizi bekliyor. Roma'nın tarihi atmosferinde, kriketin heyecanı ve casusluk dünyasının gerilimi bir araya geliyor. My Spy, Sonsuz Şehir'de Dave Bautista'yı, çocuklara karşı zaafı olan iri yarı CIA ajanı JJ rolüyle tekrar karşımızda görüyoruz. JJ, bu sefer Roma'da gizli bir görevde. Ancak, kriket sahasında yaşanan olaylar, onun görevini daha da karmaşık hale getiriyor. Çocuklarla olan ilişkisi, ona hem avantaj hem de dezavantaj sağlıyor. Biliyorsunuz, ilk My Spy filmi, beklenmedik bir şekilde çok sevilmişti. İzleyiciler, JJ ve Sophie'nin maceralarını büyük bir ilgiyle takip etmişti. Bu devam filminde, aynı büyüyü yakalamak için daha büyük ve daha iddialı sahneler hazırlanmış. Bautista ve Chloe Coleman'ın, o zıt ama bir o kadar da sevimli ikilisi, izleyicilerin kalbini fethetmişti. Sophie'nin zekası ve JJ'in gücü, onları mükemmel bir takım yapmıştı. Bu sefer, Roma'nın büyüleyici sokaklarında ve tarihi mekanlarında yeni maceralara atılıyorlar. Bu sefer, macera Roma'ya taşınıyor ve çok daha görkemli bir sahne bizi bekliyor. Tabii ki, beklentiler yüksekti. Roma'nın tarihi dokusu, filmin atmosferine büyük bir katkı sağlıyor. Kriket sahasında yaşanan heyecan, Roma'nın büyüleyici manzaralarıyla birleşince, izleyicilere unutulmaz anlar yaşatıyor. Herkes devam filminin ilk filmin büyüsünü yakalamasını umuyordu. Roma'nın tarihi ve kültürel zenginliği, filme farklı bir boyut katıyor. Kriket maçları sadece bir spor etkinliği değil, ve aynı zamanda karakterlerin gelişimi ve hikayenin ilerlemesi için önemli bir araç haline geliyor. Bu filmde hem aksiyon hem de duygusal anlar bir arada sunuluyor. Bautista ve Coleman, kazanan ikili geri dönüyor. Devam filmini kurtaran şeylerden biri de, Bautista ve Coleman arasındaki o inanılmaz uyum. Rollerine sanki hiç ara vermemişler gibi kolayca bürünüyorlar ve komedi zamanlamaları yine çok iyi. Bautista'nın o ürkütücü fiziği, karakterinin beceriksiz ebeveynlik çabalarıyla komik bir zıtlık oluşturuyor. Coleman ise o bildiğimiz, zeki ve bir o kadar da yaramaz tavırlarıyla yine çok sevimli. Birlikte yer aldıkları sahneler, gerçekten çok içten ve ekrandaki o bağlarının hala çok güçlü olduğunu kanıtlıyor. Tanıdık bir yol, tekrar eden konu ve yeni yüzler. Maalesef devam filmi, özgünlük konusunda biraz tökezliyor. Konu ilk filmin tekrarı gibi hissettiriyor. JJ, Sophie'yi tehlikeden korumaya çalışırken yine kendini bir kaosun içinde buluyor. Bu sefer, intikam peşinde olan bir silah kaçakçısının hedefinde oluyorlar ve bu da filme tahmin edilebilir bir casusluk boyutu ekliyor. Yeni mekan ve kötü adam biraz değişiklik sunsa da, genel hikaye yorgun ve klişe hissettiriyor. Tökezleyen noktalar, sönük espriler ve zayıf karakter gelişimi. İlk My Spy filmini başarılı kılan şeylerden biri, aksiyonu, gerçekçi duygusallık ve iyi bir mizahla dengelemesiydi. İzleyiciler, karakterlerin arasındaki kimyayı ve mizahın doğal akışını sevmişlerdi. Bu, filmi hem eğlenceli hem de duygusal olarak tatmin edici kılmıştı. Ancak Sonsuz Şehir, komedi anlamında istediğini pek de verememiş. Film, izleyiciyi güldürmek için fazlasıyla çabalıyor gibi görünüyor ve bu da esprilerin doğallığını kaybetmesine neden oluyor. Espriler genellikle sönük kalıyor ve fazlaca slapstick komediye ve bayat espri anlayışına bel bağlıyor. Bu tür mizah, bazı izleyiciler için eğlenceli olabilir, ancak genel olarak filmin komedi unsurları zayıf kalıyor. Yeni karakterler ise, filme hoş bir katkı sağlasalar da, yeterince derinlemesine işlenmemişler. Karakterlerin geçmişleri ve motivasyonları hakkında daha fazla bilgi verilmemesi, izleyicinin onlarla bağ kurmasını zorlaştırıyor. Varlıkları, gerçek karakterlerden ziyade, olay örgüsünü ilerletmek için kullanılan araçlar gibi duruyor ve bu da filmin duygusal etkisini daha da zayıflatıyor. Bu durum, izleyicinin karakterlere yatırım yapmasını zorlaştırıyor ve filmin genel deneyimini olumsuz etkiliyor. Karakterlerin daha derinlemesine işlenmesi, filmin duygusal etkisini artırabilirdi. Heyecansız aksiyon, filmin teknik yönlerine bir bakış. Genellikle bu tür filmlerin güçlü olduğu aksiyon sahneleri bile etkileyici değil. Koreografi, bu sahneleri sıradanlıktan kurtarmak için gereken enerji ve yaratıcılıktan yoksun. Kurgu zaman zaman kopuk hissettiriyor ve aksiyonun akışını bozuyor. Film, görsel olarak çekici bir Roma fonuna sahip olsa da, bunu tam anlamıyla değerlendirmiyor ve mekanı hikayenin ayrılmaz bir parçası olmaktan ziyade, jenerik bir fon olarak kullanıyor. Unutulmaya mahkum bir yapım, Sonsuz Şehir hedefi buluşturamamış. Genel olarak baktığımızda, My Spy, Sonsuz Şehir kaçırılmış bir fırsat gibi. İlk filmin yarattığı sempatiyi harcıyor ve hem tahmin edilebilir hem de ilhamsız bir devam filmi sunuyor. Filmi kurtaran tek şey, Bautista ve Coleman arasındaki o tatlı dinamik. Onların performansları, ilk filmi bu kadar keyifli kılan büyünün tek ipuçlarını sunuyor. Ancak, onların karizması bile, klişeler ve yaratıcılık eksikliğiyle boğuşan bir senaryoyu kurtarmaya yetmiyor. Son karar, yeni bir görev vakti mi? Bu sorunun cevabı, serinin geleceği için büyük önem taşıyor. My Spy, Sonsuz Şehir hayal kırıklığı yaratsa da, bu durum serinin sonu anlamına gelmeyebilir. Her büyük seride inişler ve çıkışlar olur. Belki de yeni bir başlangıç, yeni bir görev ve karakter gelişimine ve mizaha daha fazla odaklanma, seriyi yeniden canlandırabilir. Yeni bir hikaye, yeni bir enerji getirebilir.
İri yarı adam ve sevimli çocuk dinamiği açıkça işe yarıyor. Ancak gerçekten parlaması için daha güçlü bir temele ihtiyacı var. Bu temel, daha derin karakter gelişimi ve daha iyi yazılmış bir senaryo olabilir. O zamana kadar, Sonsuz Şehir, en umut vadeden ikililerin bile zayıf bir senaryo ve ilhamsız bir uygulamadan bir filmi kurtaramayacağının bir hatırlatıcısı olarak kalıyor. Ancak bu durum, serinin tamamen bitmesi gerektiği anlamına gelmez. Belki de bu, daha iyi bir hikaye ve daha güçlü karakterlerle geri dönmek için bir fırsattır. Yeni bir görev, yeni bir macera ve yeni bir umut, seriyi yeniden canlandırabilir. Bu sadece bir son değil, aynı zamanda yeni bir başlangıç olabilir.